Ding, mana barang? Gua tungguin nih di rumah. Cepetan. Barang. Ntar dah, gue nungguin temen gue dulu nih. Ngambil barang. Aduh, lama banget lagi nih barang. Mana sih tuh? Ya lama banget ya. Lagi sepi lagi nih. Kok wanginya kayak gini banget ya? Barang apa sih ini? Sepeda, Bos Inu, barangnya udah ada. Yo, bawa ke dalam. Barangnya udah ada, Bos. Oh, ayo. Mana barangnya? Oke. Ah, siap. Belum dah. Mantap banget ini buat goreng ini. Mantap banget pakai buat sambal, buat sambal terasi jadi. Ikan asinnya. Wih, mantul, mantul bener coy. Lupa, makanya tonton di YouTube Cimute. Jangan ketik like, share, dan subscribe. Mantap bener, mantap bener.